Albert, sa main. Silence. Puis une hirondelle sur un contrevent fait un bruit d'azur dans l'air frais éblouissant. Toute seule. Puis deux sabots traînassent dans la rue. La campagne est pâle, mais au ciel gris qui remue, on voit déjà le bleu qui chauffera le jour. Je pense aux amours des vieux temps, aux amours de ceux qui habitaient au parc des beaux pays, riches en vignes, en blé, en foin et en maïs. Les pans bleus remuaient sur les pelouses vertes, et les feuilles vertes se miraient aux vitres vertes, dans le réveillement du ciel devenu vert. Les chaînes dans les tables où l'ombre était ouverte avaient un bruit tremblé de choquement de verre. Je pense au vieux château de la propriété, aux chasseurs s'en allant par les matins d'été, aux aboiements longs des chiens flaireurs qui rampent. Dans l'énorme escalier ciré était la rampe, la porte était haute d'où les jeunes mariés, en écoutant partir les grands-pères, riaient, s'entrelaçaient, joignaient leurs jolies lèvres, pendant que tremblaient, aux jets d'argent, les lièvres. Que ces temps étaient beaux où les meubles empires luisaient par le vernis et les poignées de cuivre. Cela était charmant, très laid et régulier, comme le chapeau de Napoléon Ier. Je pense aussi aux soirées où les petites filles jouaient au volant près de la haute grille. Elles avaient des pantalons qui dépassaient, leurs robes convenables y atteignaient leurs pieds. Herminie, Coralie, Clémence, Célanire, Aminaïde, Athénaïs, Julie, Zulmire. Les grands chapeaux de paille avaient de longs rubans. Tout à coup, un pan bleu se perchait sur un banc. Une raquette lançait un dernier volant qui mourait dans la nuit, qui dormait au feuillage, pendant qu'on entendait un roulement d'orage.